Şöyle. Şunkara. Şöyle. No, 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 no. No. Şunke. Şunke. Şöyle. Vidi, budali. Hajde se sa mnom potući. Gledajte gledalci kako krmak jedan udara, znači. Hajde se sa mnom potući, hajde jedan big match sa mnom, vidite. Znači, hoće on sa mnom jedan big match. Hoće da ga ja razbijem. Hoće sa mnom jedan big match, hodi. Hajde sa mnom, hajde da te ja malo. Da ti ja kung fu pokažem. Estradu malo. Tih čana ti ja dovedem. Znači da ti čovjek pokaže kung fu, sine! Čucka! Čuda! Čucka! Evo ovako bolje. Čurko! Imamo male prinovice. Maša. Samo što se ona bila oblizla. Ona je se gore obliznila bila. Jedno janje odbacila. Ovo prije muško janjla. Gdje ga prihvatila, ono odbacila. Čekaj, čoca. I kad bi joj mogo još ovo skinuti. Čocka. Hodi mala, hodi. Hodi mala, hodi mala, hodi mala, hodi, hodi, hodi. Srce moje drago, hodi. Hodi. Čocka. Evo ga. To cura moja. Ej, tarana. Brizanja moj mali, brizanja. Maleni, gdje si? Hodi, Johnny. Čonkaro. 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 Johnny, maleni, oči moje divne, hodi, hodi. Moj drag, moje malo pilence. Sjuda. Čockara. Evo srebra da ja kopnio snijeg, hvala Allahu. Hvala Bogu drago, što nek se malo i ovce. Se kaže nek se malo okuse i trave, odavno nisu od kojeg mjeseca, od 10. ja mislim 11, tako nešto. Hvala Bogu nek je kopnio. Radi živine, a radi mene. Malenu! Maj, oči modi, Malenu! Maleni! Vidi, eno fine garice. Gari! Malenu! Čucka. Ima ovog malo zelenla. Čucka. Šune. Šunkara. Šune. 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 Hodi šune. Šune. Šone, odi šone, malimo, odi šonke. Što mlavi? Šone. Šone, odi šone. Odi šonke. Nemam bambona da mu dadem šokrlamo. Garica. Odi garici, odi malo moje, odi gagano, odi malu, odi oko moje malu, odi garici. Gari, ostav to, Jana ne bilo, ostav to. Odi garici.
Garci. Odi Galje, Garce, malo, moje slatko, pije. Odi, pije, odi malo, odi malo, odi meni buna, odi, Gari. Gdje si? Odi meni, odi malo. Odi meni buna, odi meni, nećeš meni, jel? Odi malo. Odi meni, neće meni da dođe. Odi meni, neće da mi dođe. Bliza. Eto tako vam je, ljudi moji. Pogledajte naselje, mjesnu zajednicu Zagrlje. Gledajte dole, jednom gori sveće i na vrhu. Vamo ovo desno. Špejerci. Evo vamo dolu ovaj donji, ovaj kraj. Betacija, naravno, moje mjesto, najmilije pričani Zagrlje, čitavo. Eno tamo se vidi Munara, džamije, pravac tamo Lisac. A ovdje ovo sve ovo Zagrlje. Sve komplet sela, ova sve četiri imaju 5-6 sela. A vamo, samo se ne vidi ovdje ispod ove meje ima. U stvari ne vidi se drug brdo od ovih njiva, vamo dole, onaj malo dole između ovog brda i ovog ovdje gdje sam ja, tačnije između ovih njiva. Dole je selo Palučak. Eno tamo se vidi Belkuse, bele li se beli, ovce hađine, hađirame, eno i se bijeli li se bijeli. Naravno, ljudi moji, pretplatite se na kanal ako već niste. Vama je to malo, nama to znači puno. Hvala, veliko hvala i pozdrav od Mujketa.